Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, кем кӧрче мині, Сибдей Томны, мин пазох чоохтап пирерге сағынчам хай пірее мындағ сағыстарнаң. Ну, сірер кӧрчезер амды хакас тілі, тадар тілі теен форумны. Че пу форум интернет сынында чоғыл, пу форум сынында минің не компьютерімде тоғынча. Мына аның адрезі полған hakasa.ru, аның азында аның ады полған hakasiya.org. Андағ аттығ полған, анаң соонаң Хакасия.ру-ға мин аны хайди-да кӧзірібіскем. Амды кӧзірібіскем мин аны позымның компьютеріме. Че интернетте пу форум чох таа полза, че сынында ол, тирге, пар. Пар ол минің компьютерімнің. Мында интернетке кирібізерге пу форумны ӱр нимес. Че хайдағ сағыснаң мин пасчам пу кӧзідігні. А сағыс пірле. Кізі иткен нимезі, кӧрімге алза, сайттар, я, аны хайраллап халарға чарир, мин хайди-да позы алынҷа пичелінчем, ам сайттар итчем, итчем, я, айғас, я, мының сайттарынаң ахча читпинчетсе, хайди-да парыбысча, хайди ол киректі тут халҷаң, я, иткен тоғысты, ну, итпинчелер пол парча, я. Амды тізең пу хайдағ даа полза, ну, танырлығ ниме, позыма танырлығ ниме, хаҷан даа иткен полғам пу киректі, я, хакас форумын, че кӧріңер. Амды кӧрібізер, хайдағ нимелер мында халған алай полған ол форумда. Кӧрімге алза, пайынса, я. Пу форумда иң кӧп, иң матлам араласхан кізілернің аразында полған пайынса. Ну, хомзынысха чох тирге кирек, ол ам піснең хада чоғыл. Че піс ам кӧріп аларбыс, пістің оңдай андағ пар, хайдағ нимелер пасчаң пайынса форумда. Кирек паза, мындағ, пӱӱнгі туста технологиялар, интернет технологиялары и мічік пасчатхан кізілер, олар ам хайди-да интернетте постарының кӧрістерін, сағыстарын ӱлесчелер. Мында вот андағ ӱлескен оңдайынаң піс кӧріп полҷаң оңдай пар, я, ол амох хакас тілінең пасхан кізінің хайди-да хылиин. Пайынса, ол хакас тілін ӱгреніп алған кізі, ӱгреніп алған кізі, ӱнетін ӱгренген, ол ана чоохтапчалар, 50 часха читкенде, ол хайди-да казы пӱӱн турғызын алған позына, я, хакас тілін ӱгреніп алып, анаң андар хайди-да аны тилінерге. Кӧріңер, хайдағ матлам ниме пол парған, ол ӱгреніп алған кибелістер пазарға. Ну, кӧрелем, не пу ана хайдағ сообщениелер, я. Моисей Романовичтің алынҷа кизек тема ит салған полған. И кӧріңер, ол Моисей Романовичтің мында ӱс страница. Ол иткен полған мындағ ӱнетін алынҷа тема. Кӧріңер, ну, ам таныхтирға кирек, пу кӧзідіг пасча 14 январьда 2017 чылда, а 17 январьда, мына ӱс кӱн пазына, Моисей Романовичтің тӧреен кӱні, аның танығлығ кӱні полар, 80 чылы, я. И мында пу форум полған полза, тірігде пілдістіг, что мының андар пу теманы узардыр чарир поларҷых неке, я. И мында хайдағ хынығ ниме пасча, кӧрімге алза, вот, пайынса, я, мына. Минің іҷем. Мында пайынса нимес. Мында пасха кізі пасча, пурун тастаңар. Аха, хара хас. Пасча, минің іҷем Баиновтаң хада пір класста ӱгрентірлер. Іҷем чоохтаҷаң. Школада ӱгретчі ибде кибеліс ӱгрен салыңар тіп чахығ пирзе, Моисей Романович сах мындох кибелісті ікілі хати хығырыбызып, ӱгретчіге наизусть чоохтап пирҷең полтыр. Класстағы палаларнаң ағаа істіг кӧзің одыр. Анзы ла нимес. Олар Баиновха хайдар хайхаҷаңнар. Баиновтың хада тӧреен талантты кічігдең сығара кӧртір. Пістің чонда сын чоох пар, кізі кічігдең кӧрче, ат холынаң кӧрче. Вот мында хысхаҷах ла пазығ, я, ну, сообщение орыстап чоохтаза. Анаң андар, кӧріңер. Пайынса, Моисей Романовичтің тахпахтарын пеер сығарча. Но мин мында сала иптіг арах браузернің тузаланарға, мында ӧй буквалар хайди-да килістіре ниместер. Пар кӧрем мин Firefox ара, я, мында мағат поларға кирек ӧй буквалар. Я, пілдірілче мағат. Кӧріңер, мында тахпахтар парча, я, ӱзӱріп салғам оңдайны. Анаң андар «Адам чолазы» тахпах, хызых, я, «Хырғыс ӧӧнінің чілибін» тахпах парча, анаң «Тартын кӧрелі хоостығ пыладаң кис сал, тоң торғы тоң», мында кибелістер, я. «Турчам харағымның хыринда» кибеліс, я. «Тӱгенҷі кӧлінген кӧйер», Моисей Романовичтің кибелізі. Мына, кӧріңер, хайдағ хынығ ниме ит салған пайынса. Ол тустарға сол ба сағынам мындағ кибеліс оңдайларын, я, ну, кирче чізе. Анаң андар кибелістең кибеліс ӱстӱне парча, мында пу кибелістер, кибелістер. Мында Евгения пасча. Баиновтың кибелістерін пас турған ӱчӱн улуғ алғызымны читірчем. Пірдее хығырылбаан кибелістер. Поэттің сағыс-кӧңнін наадаң позыма асчам. Алғыс. Анаң андар. Ну, ӱсче страница Моисей Романовичтің кибелістерін. Кӧріңер, мында Пушкиннің тілбестеглер пар. Баинов тілбестеен, Моисей Романович тілбестеен. Тасты ил чирінің чараларын, чӱреен чир-сууны маңзыраан, ол часты чарылыс частарның азааны толыды полған. Мына ямбтар, Пушкиннің ямбтары хакас тілінең, я. Ну, мында пазох позы парча Моисей Романович, так, кӧлініс кибеліс пар мында. Мында пазох кибелістер, тасхар ноябрь солғапча чӧллер, так, чирлернің, персидский кӱллернің пу Есениннің кибелістері. Тілбестелген, Моисей Романович тілбестеп салған. Хакас тіліне. Мынзы алыптығ, пу кибелістіг романның кизегі мында парча. Таң солбанда тоғазы. Нымах сачхан кизек. Моисей Романович позы хайди-да чоохтаҷаң, эй, пу. Мин интервьюдаң чоохтасарға хынығ полған, ол позы аны комментировать полчаң, ол, эй, ниме теен ол. Хайҷы кізі, эй, тіп, сачхан оңдай полған полар чізе. Мына вот піди пайынса, Баиновох кізі, я, Александр Баинов, Моисей Баиновтың кибелістерін кӱстенҷең сығарарға форумға хакас тілінең. И чоохтирға кирек, пу хакас тілі, тадар тілі форумда иң кӧп пазығлар пасхан кізі, 287 аның пасхан нимелері. Но пасха мындағ искіріглерін кӧрзе, ниме мында пар? Сӧспектер, сиспектер пӧлікте, аны хайди-да мин асхан полғам хакас тілінің оңдайларын нимедегі. И ол мында сыбыра араласчаң. Пайынса. Анда кӧрерге чарир хакас тілінің оңдайларын, я, хайди-да. Ну вот, хысхаҷахти чоохтаза, минің мындағ позыма улуғ нимес ӱгреністіг тоғыс, я, мин форумны позымның сайтымда, позымның компьютерімде сайтты хатап тын алындырып алдым, тирге кирек. Ну, пу минің тоғызым, хайдағ даа полза, мағаа хынығ полған айғазарға пу нименең ам даа хада кирек полза, пу форумны анда, ам даа интернетке сығарчаң оңдай пар. Суруғ. Кізілер пазарлар ба, чох па, суруғ анаң на. А то пу пір чиге пу форумны асханда, мында пасчаң кізілер, нинҷе мин кізілерге пасхан полғам, пазарлар, пазарлар, мында пайынса пасчаң, ну, пістің Сибдей, Евгения полҷаң, Володя, Хара хыс, Тозол, ол даа пасчаң хайди-да, ол даа Нарбазан, Саймон, Саймон, ол хакас тілін ӱгренерге кӱстенген кізі. Харол, лингвист полған, Мария, Саймон, пазох улуғ чааным, ырыс чааным, ну, мының даа кізілер кӧп тее паспааннар, я. Че пайынса, прайзынаң кӧп пасхан полған. Че, кӧргеннерің ӱчӱн алғыс ползын. Пазыныңар Сибдей Томның каналларына, сірернең хада полған тадарнығым Сибдей.